سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة إلى الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بجميع علومه في الدارين، آمين. وتحترز من التعرض لسخط الله تعالى الأليم في يومك، وتنوي الخير لجميع المسلمين، وتعزم ألا تشتغل في جميع نهارك إلا بطاعة الله تعالى، وتقصد في قلبك الطاعات التي تقدر عليها، وتختار أفضلها، وتتأمل تهيئة أسبابها لتشتغل بها، ولا تدع عنك التفكر في قرب الأجل وحلول الموت القاطع للأمل، وخروج الأمر عن الاختيار، وحصول الحسرة والندامة بطول الاغترار. Alhamdulillah. Segala puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat, atas segala pemberian yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap kita. Salawat dan salam mudah-mudahan selalu tersampaikan kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu ala alihi wa sahbihi wasallam, atas keluarga, sahabat, pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. وتحترز من التعرض لسخط الله تعالى الأليم في يومك. Maka hendaklah, ujar beliau, ujar Imam Ghazali, engkau menjaga daripada mendatangkan murkanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Alim, yang sangat menyakitkan, في يومك, pada hari ini. Dan engkau berniat kebaikan kepada seluruh orang-orang muslimin, dan engkau bercita-cita bahwa tidaklah menyibukkan terhadap dirimu pada semua harimu kecuali untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi berusaha kita, ujar sidin, menjaga daripada mendatangkan murkanya Tuhan di dalam hari kita ini. Jadi di dalam kehidupan ini ada kadang gawian yang ganal maupun nang halus, tapi gawian itu mendatangkan kada katujunya Tuhan, murkanya Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap diri kita dengan sebab itu gawian. Makanya ada satu hadis yang didatangkan oleh Rasulullah, ujar Nabi, "Innallaha khabba'a salasan min salasin." Allah menyembunyikan tiga macam dari tiga. Nang pertama, Allah menyembunyikan ridha di dalam taatnya hamba. Jadi kita sehari itu manggawi taat lawan Tuhan, kita kada tahu yang mana taat yang kita kerjakan ini mendatangkan ridha dari Allah, walaupun gawiannya kelihatan biasa, tapi kadang datang dari ridha Tuhan. Contoh misalnya yang menurut kita biasa, kadang bisa mendatangkan ridha dari Allah Ta'ala. Ada paku di pinggir jalan. Ada paku di pinggir jalan, kita buang, ya Allah, mudahan manfaat. Atau pas kebetulan kita misalnya berjalan di jalan, ada orang bapepinta, pengemis misalnya, ada yang bepinta-pinta. Ternyata orang itu kita kada mengetahui, inya sudah 2 hari kada makan. Di rumahnya ada anak dan bininya sudah 2 hari jua kada makan. Kita ni entah kenapa hati ni ringan memberi, kada banyak nang diberi, 5.000 haja. Ternyata dari 5.000 itu kawa inya nukar nasi bungkus, sabungkus babagi inya batiga baranak. Oh, ternyata itu mendatangkan ridha dari Allah. Kada tahu kita hal-hal seperti itu bisa mendatangkan ridha dari Allah Ta'ala. Atau bisa jua mendatangkan ridha dari Allah Ta'ala, kita berusaha bangun. Misalnya, kita kan habis juhur tu kebiasaan misalnya istirahat. Tiba salat asar, kita paksa untuk bangun untuk melaksanakan salat asar berjamaah, dipaksa bangun. Dari hasil paksaan itu bisa mendatangkan ridha dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau bisa jua awak kita nih, misalnya diberikan ujian oleh Allah, awak gegaringan, dipaksa untuk melaksanakan kebaikan, misalnya salat maghrib berjamaah, dipaksa nih. Dari hasil paksaan itu kita kada tahu ternyata salat berjamaah ini kebaikan, ternyata yang kita memaksa di dalam untuk taat, untuk melaksanakan ketaatan lawan Tuhan, melaksanakan kefarduan, ternyata itu kadang yang mendatangkan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau bisa jua misalnya di dalam kehidupan kita ada kucing. Ternyata kucing ini kita kada mengetahui inya nih apa kehidupannya. Ternyata kucing ini sudah beberapa hari istilahnya kada dapat makanan. Entah kenapa hati kita nih ringan maunjuk, kada banyak nang diunjuk, bakas kita makan banar ai. Tulang-tulang bakas kita makan, ada iwak sedikit, daging-dagingnya diunjuk lawan kucing tadi bisa mendatangkan ridha dari Allah Ta'ala. Jadi makanya ujar Nabi, Allah selalu merahasiakan ridha, senang, himungnya dengan seorang hamba ketika melaksanakan ketaatan. Tapi nang mana jenis taatnya, wallahu alam. Jadi apabila dalam 24 jam kita nih melaksanakan ketaatan kepada Allah, melaksanakan ketaatan lawan Tuhan, jadi jangan pilah-pilih melaksanakan taat. Menurut kita kadang ganal nih pahalanya, belum tentu ganal. Menurut kita nih halus pahalanya, belum tentu halus. Sebab apabila kita sudah mendapatkan ridha dan senang dan himungnya Tuhan, maka kita ini mendapatkan anugerah yang besar, yaitu adalah rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh, kita nih bagawi lawan orang di toko. Nang manggaji kita si Fulan tadi, nang ampun toko. Tugas kita bila masuk ke toko tadi, sidin badagang, kita maangkat-angkat barang. Misalnya, ini misal. Tugas kita itu aja. Maangkat barang itu suatu kepastian sudah untuk mendapatkan gaji. Jadi mulai misalnya jam 8 maangkat barang sampai jam 5 sore. Itu kepastian sudah. Ternyata kadang nang ibaratnya bisa dikatakan majikan lah, majikan kita, bos kita nih, ternyata sidin itu kada memandang rajinnya kita, kada. Tapi ternyata memandang ketika kita begawian itu ternyata sampat haja menolongi orang yang handak tagugur misalnya. Pas maingkuti nih sepeda motor handak tagugur, kita bantu, padahal menolongi orang ni rahat tagugur ni bukan kewajiban kita. Bukan urusan kita, bila orang gugur, gugur ai sudah istilahnya, kadada urusan lawan kita. Ternyata dengan murah hatinya, baik hatinya, hakun haja menolongi orang, sampat haja saking sibuknya nih, istilahnya membantu majikan, sawat haja membantu orang. Nah, di situ kadang bisa mendatangkan senangnya majikan. Nah, ujar majikan, ujar bosnya, gaji ikam sehari kaya biasa 50.000 atau 70.000. Nah, ini belain aku membari. Kenapa jadi pian belain membari? Aku senang melihat ikam tadi nah menolong orang handak gugur. Nah, ini aku membari. Ini barian aku nih bukan berupa istilahnya bonus, kada, tapi aku senang melihat ikam tuh nah menggawi nang demikian. Nah, itu namanya adalah contoh di dalam kehidupan kita. Sedangkan Allah Ta'ala itu kadang meletakkan ridha di amal-amal nang halus. Amal-amal nang kada kita anggap itu adalah amal yang besar. Makanya Nabi mengatakan Allah menyembunyikan tiga macam dari tiga, yaitu adalah menyembunyikan ridha di dalam taatnya hamba. Jadi dalam sehari kita maksimal taat lawan Tuhan. Atau misalnya nih, pas hari Jumat, pas hari Jumat, baniat mulai rumah sudah membawa duit nah 5.000. 5.000 gasan nukar nasi, 5.000 gasan nukar rokok. 10.000. Nang 5.000 gasan nukar rokok ni kada sebungkus am, saking kada beduitnya, bebilah-bilahan. Adakah wahini ruku bebilah? Mungkin ada, wallahu alam. Dahulu waktu bedagang di Gadung, bebilah ulun tukang nunjuk aja nah, bukur mas sebilah aja. Udang garam sebilah aja. Bintol biru sebilah aja. Nah, jin biasaan ada. Jadi sudah bersedia 5.000 gasan nasi bungkus, 5.000 gasan nukar rokok, lawan mancisnya. Mun rokok aja kada hidup amun kada ada mancis. Nah, udah siap sudah nih besangu duit handak bejumat. Entah kenapa, ketika istilahnya orang ini tuntung, sembahyang Jumat tuntung, kan biasanya ada lewat cilingan kan biasanya, la ilaha illallah wahdahu la syarika, apa, kan sambil bawirid. Waktu maambil duit di kantong, maambil duit di kantong, asanan tuh di dalam kantong tuh ada 10.000, ada 1.000 rupiah. 1.000 nih ada masih sisa dua lembar. Taambil nang 10.000 tadi. Saurang ni niat handak maambil nang 1.000, sangnya taunjuk nang 10.000. Nah, dah, tabuat dah. Waktu handak ke warung, astagfirullahaladzim ya. Apa seribuannya duitku? Mana 10.000 tadi gasan nukar rokok lawan bungkus-bungkus? Ah, jar sidin. Tabuat ke dalam anu di masigit tadi. Ah, kada apa-apa, ujarnya. Sakali-kali ya aku bersedekah nang banyak. Kada berat kada hatinya, cuman tasalah aja tabuat. Ujar Tuhan, aku senang lawan hal-hal demikian itu. Nah, itu bisa mendatangkan ridha dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kadang hal-hal nang kecil menurut kita tuh sedikit pahalanya, bisa ganal pahalanya. Kenapa? Dengan sebab kita kada mengetahui kadar pahala yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang nomor dua, ujar Nabi, Allah menyembunyikan, pertama, ridha fi taatillah, as-sukhtu fi maksiatillah. Kemurkaan di dalam kemaksiatan kepada Allah Ta'ala. Kadang kita menganggap amal yang kita kerjakan nih, wajar, dosanya kira-kira sedikit aja jua. Contoh, kita misalnya menurut kita nih biasa aja, dosa itu ringan aja menurut kita, padahal ternyata bisa mendatangkan murka dari Tuhan. Apa? Misalnya kita nih ke hutan, Di hutan ini pas kebetulan mangga setengah masak, handak memancok. Handak mancok. Melihat ke pondok, oh ada, uyah ada, ada. Lading ada. Ambil ai mangga saurang jua nih. Cuman sabuting nang kurang. Lumbuknya kadada. Lumbuknya kadada. Makanya man bahari panas-panas handak mamancuk nih. Di hutan pulang angin. Nah. Melihat, oh ada lumbuk nah. Di mana? Ampun urang tu batanam sarapun. Dilihat, oh ternyata buahnya ada tiga butingannya. Wah, wajarnya lah bapa aja nih, orangnya pemberian jua kira-kira. Ambil lah dulu, kena bahasa pada ambil tiga biji putik lah. Oh, masya Allah, nyaman banar, nyaman mancok nih nah. Belumbuk sudah padas. Sakalinya kada ingat bapadah. Sampai baminggu-minggu abut nang ampun lumbuk. Karena nang ampun lumbuk ni ingat, isuk aku ujarnya handak bamasak tiga biji lumbuk tu cukup insya Allah. Kuingatakan ujarnya pas tiga bijiannya. Pas datang ke hutan, timbul-timbul tiga bijinya hilang. Dicari di bawah kadada jua. Gugurkah ni? Mun dimakan burung asa ada mungkin burung memakan lumbuk. Nah, dipikir-pikir asa kadada. Hati yang ampun lumbuk ti sangkal. Ujarnya aku menyisakan tiga biji gasan aku isuk makan, maka timbul-timbul hilang ini. Nah, bisa nang tiga biji lumbuk itu mendatangkan murka dari Tuhan. Kanapa menurut kita biasa? Rajin biasan bila kita mamutik, pasti udah, ayo jar putik ha situ kada apa-apa, ayo orang jauh aja, ujar nang ampun lumbuk. Cuman hari itu inya parlu, pas kebetulan parlu banar. Inya sudah baniat, ujarnya lumbuk larang nih, aku tiga biji gin kupalar bahasanya. Nah, itu bisa mendatangkan murka dari Allah Ta'ala. Makanya kita di dalam keseharian kita nih, baik itu adalah sesuatu nang baik, kerjakan maksimal taat lawan Tuhan. Bila sesuatu itu adalah daripada sesuatu kemaksiatan, kita jaga jangan sampai kemaksiat ini mendatangkan murka Allah, walaupun maksiat ganal maupun maksiat halus. Jadi dijaga seberataan daripada murkanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian pernah diceritakan pada zaman Bani Israel, pada zaman Bani Israel, pada zaman Bani Israel itu ada seorang wanita yang kebetulan hidupnya dihabisakan menggawi nang sesuatu nang kada baik. Dalam hidupnya itu menggawi nang kada baik. Akhirnya inya terbuka hatinya memberikan pertolongan, memberikan kasih sayang. Kebetulan ada anjing datang. Datang, mapa handak minum di sumur. Kebetulan sumur ini dalam anunya. Ibaratnya jarak antara banyu lawan atas tu jauh. Akhirnya yang namanya anjing ni ilatnya bejulur handak minum. Yang namanya wanita tadi melihat anjingnya handak minum, rasa kasihan, diambilnya sepatunya, dicibukakannya. Setelah dicibukannya, diandaknya di hadapan anjing tadi. Diminum oleh anjing sampai ampih hausnya. Ternyata setelah itu kehidupan wanita tadi, inya berniat kada handak manggawi lagi kemaksiatan lawan Tuhan, mendatangkan murka Allah, kada handak manggawi lagi. Setelah itu wafat, meninggal dunia. Banyak orang mengira ini meninggal dunia pasti masuk ke dalam neraka sudah, saking banyaknya dosa lawan Tuhan. Oh, ternyata keputusan Tuhan lain. Ujar Tuhan, apabila dihitung dengan amalnya, amal kejahatannya, masuknya ke dalam neraka. Tapi ujar Tuhan, aku menghitung dirinya ini bukan dengan dosanya, tapi aku menghitung dengan rahmatku dan kasih sayangku dan pemurahku, ujar Tuhan. Akhirnya ujar Tuhan, wahai malaikat Ridwan, bawa inya ke dalam surga. Kenapa ujar malaikat Ridwan, ya Allah, inya masuk ke dalam surga? Dengan sebab, ujar Allah, inya ini selama hidup memang kebaikannya kada banyak. Tapi ada satu kebaikan, ujar Tuhan, nang aku senang lawan inya, aku ridha lawan inya, aku katuju lawan inya. Apa ya Allah, ujar malaikat Ridwan. Inya pernah suatu hari memberikan minum seekor anjing nang kehausan, dibantunya bujur-bujur sampai ampih hilang hausnya. Maka ujar Tuhan, aku pun membantu inya di negeri akhirat. Nah, kaya ini kadang amal nang menurut kita biasa, kadang bisa menyebabkan kita ini masuk ke dalam rahmat dan ridha dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ada dalam kitab lagi disebutkan, dalam kitab Durratun Nasihin, itu disebutkan ada seorang laki-laki, penghormatannya lawan Islam tuh luar biasa. Kebetulan inya nih bukan orang muslim, orang Majusi, penyembah api. Jadi hidup ini di rumah tangga, baisi anak lelakian. Jadi bila tiba bulan Ramadan, nang abah nih menghormati benar orang muslim tuh puasa. Kada pernah sidin itu bemakan di pinggir jalan. Kada pernah bahasanya menampakkan saurang ini nah kada muslim, kan bilanya kada muslim kada tahu puasa. Kada pernah menampakkan makan minum di pinggir jalan, kada pernah. Bertahun-tahun. Kebetulan suatu hari nang anak ni kada mangarti. Anak ni kada Islam, sama Majusi tadi, penyembah api. Makan di pinggir jalan. Bagi orang muslim hukumnya kada boleh. Tapi bagi orang Majusi, puasa Ramadan bagi inya kada tahu puasa. Makan minum di pinggir jalan. Ada yang lapor, "Abahnya anu, itu nah anak ikam makan di pinggir jalan, minum di pinggir jalan. Tagur anak ikam tu nah, kada menghormatikah kepada kami orang muslim puasa?" Akhirnya apa nang terjadi? Dipanggil oleh nang abah, "Nak, ikam bujurkah tadi makan minum waktu bulan Ramadan orang muslim puasaan?" "Inggih." Dipukuli oleh nang abah. Sampai nang anak tadi, "Ampun, ampun." Memukulinya kenapa? Karena malu terhadap baisi anak, supanan baisi anak, dengan sebab katuju makan minum di hadapan orang muslim yang puasa. Kenapa jadi sampai nang kuitan ni hakun memukul nang anak tadi? Karena hati ini nah kada senang apabila orang itu tidak menghargai orang muslim puasa. Akhirnya nang anak ni berjanji, "Ulun mai berjanji, ulun bahai berjanji, ulun kada handak lagi makan minum di siang hari bulan Ramadan apabila orang muslim puasa." Sudah berlalu. Nang anaknya alhamdulillah kada pernah lagi makan minum, kada pernah makan minum sampai dewasa. Nang abah ini seiring berjalannya waktu, awak menuha, makin hari makin tuha, wafat dan garing dan meninggal dunia. Ketika meninggal dunia ini, setelah dikubur beberapa hari, ada orang masyarakat itu, orang kampung bermimpi orang Majusi tadi masuk ke dalam surga. Ujar orang kampung, "Napa masuk surga? Orang penyembah api maka masuk ke dalam surga ini." Yang masuk ke dalam surga adalah orang muslim, orang yang beriman lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar ulama nang orang kampung tadi, "Fulan bin Fulan, apa amal pian jadi sampai pian masuk ke dalam surga? Pian ini orang Majusi, penyembah api, lain menyembah Allah Ta'ala, tapi kenapa jadi masuk ke dalam surga?" Ujar orang Majusi, "Wahai Fulan bin Fulan, aku ini memang baumuran menyembah api haja. Ngalai lilin disambah, kada ngalih buhannya bila ada lilin disambah. Api gasan bemasak ini bisa disambahnya jua. Pokoknya bila ada api disambah. Baumuran aku ni menyembah api bujur. Tapi ketika di akhir hayatku aku handak meninggal dunia, beberapa menit lagi aku meninggal dunia, sakaratul maut sudah. Ternyata datang malaikat. Fulan bin Fulan, ikam handak bahagia kada? Handak salamat kada ikam nih?" Ujarnya, "Ulun handak salamat, ulun handak bahagia. Ulun handak di hari pambalasan ulun termasuk orang selamat." Ujar malaikat, "Iringi aku. Asyhadu an la ilaha illallah Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nang anak, minantu, bini kada nang tahunya nang laki ni ternyata sebelum meninggal dunia membaca dua kalimah syahadat. Meninggal dunia. Maka karena aku ini membaca dua kalimah syahadat, ternyata dosaku dianggap oleh Allah kadada sama sekali sudah. Habis diampuni berataan. Makanya aku barasih. Setiap orang yang barasih, ujar Majusi tadi, pantas inya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi aku ni muslim, tapi di akhir hayatku, beberapa menit aja lagi meninggal dunia, akhirnya aku pun dimasukkan ke dalam surga. Akhirnya ujar masyarakat nang bamimpi tadi, tentu ada amal kebaikan pian selama hidup. Jadi sampai Allah memberikan karunia lawan pian, malaikat turun memberikan bimbingan untuk membimbing membaca dua kalimat syahadat. Ternyata ujar orang Majusi tadi, amalku ni ada satu yang mendatangkan ridha Tuhan. Apa? Aku ada hati tidak senang, kada katuju lawan anakku ketika makan minum di siang hari bulan Ramadan. Kupukuli anakku sampai inya bertaubat, sampai inya kada hakun lagi makan minum di pasar dan di pinggir jalan. Dengan sebab itu ternyata Allah senang lawan aku. Ujar Tuhan, aku kada senang, aku kada ridha bila hamba itu meninggal dunia dalam keadaan Majusi. Akhirnya diangkat oleh Allah derajatnya dengan sebab gawian nang menurut kita biasa ternyata bernilai di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian setelah itu, orang tersebut dimasukkan ke dalam surga dan inya sadar, ternyata ujarnya, aku ni bersalah lawan Tuhan. Macam-macam kesalahan, menyembah api, menggawi kemaksiatan, makan bahapal haja. Ibaratnya hulat-hulat gin dimakan, nya kada tahu kisah nang anu, kadada ibaratnya larangan-larangan. Makanan bebarang haja. Kemaksiatan digawi. Tuhan ibaratnya, Tuhannya baisi Tuhan api. Menipu macam-macam orang tadi. Ternyata dengan inya dua kalimat syahadat di akhir hayatnya, tetap Allah memberikan rahmat. Kalau seandainya berbanding-banding orang tadi, amun ini banyak menggawi kesalahan, seandainya ibaratnya kita nih manusia sama manusia bisa menyimpan dalam hati, ini jahat bener lawan aku bahari. Apa kejahatannya? Macam-macam sudah nang dilakukan kejahatan ini itu. Ternyata nang ampun diri ini, ampun diri ini tetap memaafkan. Berarti ketika timbul kata maaf, seberataan nang dahulu pernah dilakukan itu dihapus di dalam ingatan, di dalam hatinya. Jarang pang manusia nang kaya ini terjadi. Tapi bagi Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun sejuta kejahatan kita, walaupun miliaran kejahatan kita, bila kita ini dapat bimbingan taubat, diampuni oleh Allah, diberikan kita nih kawa bertaubat lawan Tuhan, berarti itu ada satu cara Allah handak memberikan rahmat dan kasih sayang. Ada ulama Mesir mengatakan, apabila kita nih diberikan oleh Allah taufik, kawa beristighfar, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, kawa beristighfar. Berarti ujar ulama Mesir, apabila kita diberikan bimbingan oleh Allah, lisan kita kawa beristighfar, diri kita nih kawa bertaubat dari kesalahan, maka di situ ujar sidin satu bukti, satu ciri, satu tanda sudah diandak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam diri kita, Tuhan handak maampuni dosa kita. Karena namanya taufik hidayah, kemudian awak kita nih digerakakan Tuhan jadi kawa beristighfar, itu memang kehendak Tuhan. Kenapakah ringan banar hati ini nah? Maambil tasbih, timbul astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Timbul beristighfar, kadada angin, kadada hujan. Nah, berarti ujar ulama, itu satu ciri Tuhan handak maampuni dosa kita. Istilah kata, tuan rumah itu kada maalang tanggung bila basaruan. Tuan rumah tu handak manghandaki kita kanyang. Tuan rumah basaruan mahandaki kita tu kanyang tujuannya. Nah, datang ka rumah ni kanyang. Kanapa jadi dikahandaki kanyang? Karena ujar tuan rumah, inya mangabulakan hajatku, undanganku hakun datang ka rumahku. Nah, diundang kada banyak, 10 haja. Jadi ternyata 10 ni datang, ketika datang melangkahkan batis masuk ke dalam rumah tadi, itu bahagia sudah tuan rumah. Apa kehendak tuan rumah tadi? Nang datang ni kanyang parutnya. Bila handak kanyang, apa nang disurung? Angin kah? Kada. Wajik kah? Kada jua. Dudul? Kada jua. Nya dudul kada kanyang. Apa nang disurung? Nasi bungkus, tiga bungkus saurang. Makan. Sudah nasi bungkus, disurung pulang banyu teh. Nah, makan pian. Makanlah nang basapuluh tadi. Saikung, makan aku ja sabungkus saja. Dua aku bawa ka rumah. Ayo. Karena ujar tuan rumah, nang sabarataan ulun bariakan lawan pian, kada sekedar jamuan aja ulun bari. Akhirnya makanlah nang basapuluh tadi, kanyang. Terima kasih lah, jar. Pohon, terima kasih. Bulikan ai. Sama gitu beristighfar lawan Tuhan. Tuhan tu menghendaki kita itu diampuni. Tuan rumah menghendaki kita kanyang. Apakah tuan rumah menghendaki kita kanyang ni kada menyediakan makanan? Aku jar handak sidin tu kanyang ya. Tapi kada pernah dibari nasi, kada pernah diapai, kada mau kanyang. Ternyata sama contohnya orang yang menghendaki tamu itu kanyang, dihidangkan makanan. Allah menghendaki hamba itu diampuni dosanya, diberikan taufik lisannya berzikir dan beristighfar. Akhirnya, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Akhirnya Allahu Akbar, sembahyang taubat, itu kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Tuhan tu langsung memasang satu ampunan disediakan Allah, kemudian diri hamba ini pun digerakkan oleh Allah untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ujar sidin nang pertama, ujar Nabi tadi, Allah menyembunyikan ridha di dalam taatnya hamba. Nomor dua, murka di dalam maksiatnya hamba. Kemudian yang nomor tiga, Allah menyembunyikan kekasihnya di antara sekian banyaknya makhluknya. Kita ni kada tahu, satu desa, satu kecamatan, satu kabupaten, kada tahu yang mana. Kadang menurut pandangan kita nih orangnya biasa aja. Oh, sidin jua rancak ya ka pasar betamu lawan aku. Ternyata orang itu ternyata wali Allah Ta'ala. Allah menyembunyikan kekasihnya, walinya di antara sekian hamba-hambanya. Kadang nang ampun diri pun kada tahu sidin itu wali. Makanya kadang ikhtiar kita sembahyang kifayah. Kayapa habar ibaratnya kita kifayah? Ujar nang anak berapa bah, anu berapa mah kita manu penyembahyangan, menyediakan gasan kifayah. Ujar nang mama lima wali. Lima wali berarti berapa? 40 kali lima, berarti 200 orang. Karena bahasa orang bahari itu wali. Satu wali aja ja, berarti 40. Tiga wali, 120. Kenapa jadi sampai orang bahari itu meyakini sembahyang kifayah itu 40 wali? Karena memang disebutkan, apabila ujar Nabi terhimpun umatku 40 orang, maka salah satu di antara orang itu adalah wali. Tapi jangan nang kita mengaku, ajin nang 40 tu aku nang walinya. Nah, 39 lain, ajin aku, jangan. Dan hamba itu kada tahu di antara nang hadir sembahyang kifayah, misalnya 200, apakah ada ibaratnya hamba nang tahu, ada nang tahu, ada nang kada. Kadang inya pun kada tahu, inya tu wali Tuhan jua. Makanya sembahyang kifayah tu sama-sama mendoakan. Imam mendoakan, makmum mendoakan. Apa tujuan doa tadi? Mudahan nang di hadapan ini termasuk orang nang diampuni oleh Allah dosanya. Nang di belakang maaminakan, nang di muka membaca doanya. Aminnya seseorang wali tadi pasti diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kita, supaya kita tuh baik haja lawan orang dalam seharian kita, caranya berbaik sangka, barangkali orang ini adalah kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kadang kita kada memandang lagi pakaian orang tuh biasa kah, pakaian orang tuh rigat kah, pakaian orang itu misalnya rabit-rabit kah, kita tetap di dalam hati tanamkan berbaik sangka, karena kita kada tahu, barangkali orang itu adalah wali daripada wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pernah suatu hari terjadi di Jawa. Kan di Jawa itu ada wali masyhur namanya Kiai Hamid Pasuruan. Kiai Hamid Pasuruan itu terkenal karismatiknya zaman itu. Mungkin kalau daerah kita ini istilahnya untuk orang Jawa Timur pada zaman itu karismatiknya tuh kayak almarhum Guru Sekumpul. Untuk orang Jawa Timur, Kiai Hamid nih. Sampai almarhum guru pun ujar sidin pernah jua minta doa dengan Kiai Hamid Pasuruan. Orangnya walinya masyhur. Dan kasyafnya dibukakan hijab oleh Allah. Tahu orang ini wali, orang ini kada, tahu. Jadi pernah ada orang Kendal kalau salah. Kendal nih daerah Jawa Tengah kah? Kendal atau Jawa Timur? Kendal datang ke rumah sidin minta banyu, minta doakan. Wahai Kiai Hamid, ulun doakan nah. Ada hajat ulun, ni banyu, ulun ada hajat lawan pian, doakan ini hajat ulun. Ujar Kiai Hamid Pasuruan, sini banyu ikam aku membacakan. Kaina ujar sidin, ikam lah, bila ikam orang mana? Orang Kendal. Kaina lah bila ikam bulik ke Kendal, datangi. Apa nang didatangi tadi? Ada di sana, ada tukang jahit sandal, namanya si Pulan. Nah, itu ujar sidin doanya harat banar kepada Allah Ta'ala. Inya wali daripada wali Allah Ta'ala. Di Kendal itu inya menyembunyikan walinya, tapi kawaliannya itu hebat. Datangi ke sana. Oh, ngarannya siapa? Fulan, ujar Kiai Hamid Pasuruan. Dai, didoakan, ditiup banyu, bulik orang Kendal tadi. Jadi ke Pasuruan ini, dari Pasuruan tadi bulik ke Kendal, di dalam otak nih maingati haja ngaran Fulan bin Fulan tadi. Dicari tukang jahit sandal tuh biasanya andakannya di pasar. Cari ya di pasar di Kendal. Oh, ternyata tukang jahit sandal, tukang jahit sandal di pasar tuh ngaran itu kadada kecuali tukang jahit sandal. Tukang jahit sandal nih pakaiannya sederhananya luar biasa. Kada bepotongan orang saleh, kada bepotongan orang ahli ibadah, kada bepotongan doa tuh pengabulan, kadada potongannya sama sekali. Tetap akhirnya orang tadi, "Wahai Fulan bin Fulan, bujurkah ngaran pian ini?" "Bujur," ujar sidin. "Pian dapat salam dari Kiai Hamid Pasuruan, tolong doakan ulun. Ini nang ulun hajatakan." Ujar sidin, "Aku tukang jahit sandal. Kenapa ikam minta doa lawan tukang jahit sandal? Amun sandal ikam rabit, sandal ikam pagat, sini. Tapi bila urusan doa, lawan orang wali ikam, lawan orang saleh, ikam lain jurusan ke sini." Nah, ujar nang datang dari Kiai Hamid tadi, Kiai Hamid mamadahakan, ulun kadada keraguan lawan Kiai Hamid. Pian nyata wali daripada wali Allah Ta'ala. Karena kada mungkin Kiai Hamid itu berdusta lawan orang. Wali maka berdusta, kada mungkin ujarnya. Pian wali jua daripada wali Allah. Apa jawaban tukang jahit sandal? Aku, jar sidin, berpuluh-puluh tahun sudah menyembunyikan kawalianku menjahit sandal. Maka Kiai Hamid ini hanyar ada orang datang kepada sidin, dipadahakan sudah aku ni wali daripada wali Allah Ta'ala. Jadi akhirnya didoakan. Doanya kabul, dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Makanya kita di dalam kehidupan ini kada tahu siapa nang menjadi wali Allah. Jadi selalu ikhtiar. Selalu dilaksanakan namanya berbaik sangka, melakukan kebaikan lawan orang lain, barangkali orang itu adalah kekasih daripada kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kada tahu ibadahnya, kita kada tahu nilai kebaikannya, kita kada tahu ketaatannya lawan Tuhan. Makanya kita akhirnya selalu baik lawan orang. Oh, barangkali inya wali. Barangkali inya orang saleh, barangkali ibadahnya diterima Tuhan, barangkali doanya selalu diistijabah oleh Allah Ta'ala. Dengan sebab apa? Karena kita kada tahu diri orang itu diangkat sudah menjadi kekasih atau wali daripada wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ini nang disembunyikan Tuhan. Pertama, ridha di dalam taatnya. Nomor dua, murka di dalam maksiatnya. Tiga, kekasihnya Allah di dalam sekian banyak hamba-hambanya. Jadi ujar Imam Ghazali, jagalah daripada yang mendatangkan murkanya Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam harimu. Dan engkau berniat melakukan kebaikan kepada orang muslimin. Amun kawa tuh kita memberikan pertolongan kepada orang muslim, kita bantu. Kenapa? Karena kadang ketika kita membantu orang muslim ini, kadang pahalanya lebih besar daripada pahala yang kita gawi. Karena dalam satu hadis ada ulun membaca, barang siapa yang mengabulkan hajat orang muslim, maka diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia sama seperti melaksanakan ibadah haji yang diterima Tuhan. Mengabul hajat orang. Nang paling nyaman tuh mengabul hajat orang tuh saruan, itu paling nyaman. Paling nyaman. Pas ja di rumah kada bemasak. Pas banar di rumah kada bemasak. Saruan, sudah parut kanyang bulik. Pas bulik pulang disangi orang nah jar. Belebihan kami di rumah ada lagi sabungkus. Dua pulang membawa. Parut kanyang, tuan rumah bahagia, kita pun bahagia. Itu paling nyaman sudah. Ya bahanu saruan tuh ngalih banar. Orang tuh bila saruan, istilahnya orang tuan rumah tuh maundang kita, nya kada mahandaki parut kita lapar, kada mahandaki parut kita ni kanyang, bahagia bulik. Tapi banyak haja nang kada saruan tuh. Aku ja kuliah saruan aja. Kada tantu, kadang makanan nang di saruan tuh kadang bisa lebih nyaman daripada di rumah. Atau bisa jua di rumah lebih nyaman daripada di saruan, bisa jua. Beda-beda. Makanya ada kejadian kisah. Nang laki ni handak saruan. Saruan malam isya. Umanya, nggih. Anu lah, aku bapasan. Malam ini aku saruan habis isya. Wadah di rumah si Pulan. Jadi aku bapasan, iwak daripada basi, habisakan aja. Iwak basi, habisakan. Padahilah anak lah. Si Pulan bin si Pulan, Pulan lah, anak padahi, anu, habisakan aja iwak tuh pasan abah. Nasinya pang bah, habisakan jua. Kena tabuang aja daripada dimakan ayam, kena dimakan kucing. Habisakan iwaknya, habisakan nasinya, habisakan. Abah saruan. Di dalam hatinya, wah jar, nyaman aku jua saruan malam ini. Iwak ni bakas siang tadi, amun malam ini dalam pikiran ni malam ini bisa itik atau ayam nih. Wah, nyaman banar, bisa jua kapala haruan nang ganal. Wah, macam-macam sudah di dalam kapala ni. Jar nang bini, ulun habisakan lah, habisakan nah. Tuntung isya di masjid, saruan ai. Kada tahu nih tuan rumah acaranya apa. Sakalinya disuruh, anu jar, sebelum kita maambil mahadang-hadang orang baca burdah ai dahulu. Bah, ujar nang datang nih, padih am parut nih baca burdah nih tapanjang. Habis tuntung membaca burdah, salat kamilah pulang. Salat kamilah. Habis tuntung salat kamilah, kadada tacium bau bawang guring tu, kada tacium. Nah, ini inya curiga sudah nih. Ya kan, biasanya bila saruan tu bawang guring tu ada baunya. Kada tacium. Tacium bau masakan kadada, pina damai banar, bunyi piring pina kada tapi ada. Akhirnya, amin, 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 alhamdulillah rabbil alamin, tuntung doa. Tibalah makanan. Sanya baya disurung, tapajam melihati. Sanya wajik banar disurung. Bah, ujarnya, habis am ini angan-angan, pacah langsung angan-angan, kapala haruan ganal kada jadi, itik kada jadi, ayam kada jadi jua. Bah, gagal ujarnya. Wajik ai nah sambil bapajam ai mamakan wajik. Aja kada kanyang aku malam ini. Sangkal saruan. Ajarnya asa ada kalau di rumah tadi iwak lagi sisa, mudahan jangan dihabisakan. Buliklah ka rumah, malam sudah landung. Manya adakah iwak tadi? Lawan nasi, bah, pian suruh habisakan kalau tadi. Apa bah, makanannya pina nyaman banar kah? Wajik makannya. Jadi sangkal banar. Nah, itu pang, kadang kita nih baharap, kadang makanan itu Bayangan sudah. Di rumah kadang lebih nyaman daripada di sana, kada tantu. Amun pangantinan nyata pang lebih nyaman daripada di rumah, nya pilihannya banyak. Orang tuh mahandaki kita tuh dapat ibaratnya kebahagiaan parut kanyang, ya kadang kita bisa aja menolak. Aku aja kada saruan. Kenapa? Kulir aku saruan. Auran aku saruan. Padahal orang tuh mahajatkan lawan kita, parut kita tuh kanyang. Makanya mengabulkan hajat orang muslim ini merupakan kebaikan sampai diberikan oleh Nabi kita Nabi Muhammad gambarannya, pahalanya sama seperti melaksanakan ibadah haji yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ini termasuk kebaikan. Cuman kita nih bahanu handak lari daripada kebaikan tadi. Iya, tadi. Kada hakun saruan bukan karena sibuk kada, bukan karena auran kada, tapi dengan sebab diri kita nih kada panyaruan. Kaina pulang yang terjadi pas kita besaruan, handak kaya kita nih orang banyak jua menyediakan makanan sudah banyak, ternyata nang saruan bedua betiga haja pulang ke rumah saurang. Kanapa jar orang nih kada tapi hakun karuan sarumahku? Lihat dulu kiri kita nih, panyaruan kada ke rumah orang. Kadang di masyarakat tuh terjadi nang kaya itu, kaya baangsulan. Bila kita kada panyaruan, timbul-timbul orang kada saruan jua ke rumah kita, entah kenapa. Nah, berarti ketika kita melakukan kebaikan di dunia pun sudah dibalas oleh Allah kebaikan. Orang pun akhirnya bila kita nih panyaruan, insya Allah orang tuh akan mudah ringan handak saruan ke rumah kita. Kenapa? Dengan sebab orang tuh ingat, sidin aja bila disaruan asal digawil aja pasti datang. Atur, dan kita nih berniat jua di dalam hati bila saruan mengabulkan hajat orang. Jangan nang kaya tadi baangan-angan kepala haruan, soalnya wajik nang keluar. Ini niatnya sudah salah. Dari rumah handak mendapatkan hidangan nang nyaman. Padahal mengabulkan hajat orang itu lebih daripada ibadah kita nang sunat dua rakaat. Karena seperti melaksanakan ibadah haji yang diterima oleh Allah Ta'ala. Kemudian ujar sidin selanjutnya, dan engkau, ujar sidin, berniat tidak menyibukkan di dalam semua siangmu kecuali untuk taat lawan Tuhan. Berniat barang waktu subuh, "Ya Allah, berikanlah bimbingan lawan ulun nah. Mudah-mudahan kawa seharian taat lawan pian." Sekalipun ternyata kita nih masih banyak nang dilanggar. Artinya banyak kita tegawi kesalahan, kekhilafan, tegawi kemaksiatan dan dosa lawan Tuhan, tetap kita mendapatkan kebaikan. Niat, niyatul mar'i khairun min amalih. Dalam satu hadis disebutkan niatnya seorang mukmin lebih baik daripada amalnya. Jadi kita berniat kebaikan di dalam sehari kita, itu kadang pahalanya ganal. Walaupun kita nih kada menggawi. Nah, waktu subuh misalnya, habis subuh, "Ya Allah, aku berniat mudah-mudahan kawa melaksanakan taat seharian nih barang." Berniat subuh, "Ya Allah, mudah-mudahan hari ini nah kawa mengabulkan hajat orang muslim barang. Ya Allah, mudah-mudahan ulun hari ini kada menzalim orang lain barang." Berniat kebaikan, sekalipun sehari itu kita menyalahi niat kita, tetap kita mendapatkan pahala dari Allah Ta'ala. Kemudian ujar sidin, dan berniat di dalam hati lagi untuk melaksanakan taat sekedar kemampuan kita, dan utama ujar sidin pilih nang paling baik amal itu. Amal nang paling baik ulun contohkan sembahyang duha. Itu amal baik. Kenapa sembahyang duha ini termasuk amal nang baik? Karena bagi Rasulullah sembahyang duha hukumnya wajib. Hukumnya wajib. Dan sembahyang duha ini adalah amalan setiap sendi-sendi kita, setiap urat-urat yang ada di dalam tubuh kita, atau setiap saraf-saraf yang ada di dalam tubuh kita, ujar Nabi, memerlukan sadaqah, memerlukan makanan, memerlukan amal, karena sendi-sendi kita nang diharapakannya adalah hadiah pahala. Cukup, ujar Nabi, dua rakaat engkau melaksanakan salat duha, maka semua sendi-sendi sarafmu itu sudah mendapatkan haknya masing-masing. Sembahyang duha. Kada mesti harus sembahyang duha itu istilahnya di rumah, di hutan pun bisa. Yang penting ada kekuatan hati handak mangarjanya. Ulun pernah melihat orang Tarim, kan kami ini bebis, bebis dari Tarim ke Oman. Jadi orang Tarim tu inya bila handak melaksanakan salat, inya kada memandang harus nang terlalu banyak atribut kada, banyak persiapan kada. Inya selalu di dalam keadaan suci terus, dalam keadaan baudu. Jadi sambil menyetir, nah, menyupir supir tadi, inya baudu aja, kada ada batal. Tiba salat subuh di perbatasan di anu tadi, di Uman, parak Uman. Timbul-timbul, Allahu Akbar, di muka tempat nang hibak pasir. Membawa sajadah kada, inya kada basajadah, kada sumbahyang. Inya kada bisi sajadah. Tapi inya di dalam hatinya, kiapapun caranya, inya handak taat lawan Tuhan. Jadi langsung aja Allahu Akbar. Dan bingung. Maka antri, mantri paspor. Maka timbul Allahu Akbar. Oh, sakalinya orang sumbahyang subuh. Karena subuh datang. Jadi waktunya sujud nih, dahinya hibak lawan karangan, lawan pasir. Kadada nang istilahnya, mun kita nih, aku baair dahulu, misalnya baair aja parak setengah jam kita bahanu. WC, baair. Kemudian lagi kita nih sejadah nang harum. Kadang kita persiapan-persiapan itu ketika kita dalam keadaan darurat, arti darurat itu sajadah kadada, WC ngalih mencari, banyu ngalih. Kadang kita mau tatinggalakan sembahyang dengan sebab apa? Karena banyak nang kita persiapakan. Sebenarnya ketika beribadah lawan Allah ini kada harus kita tuh persiapan terlalu banyak, nang nyaman. Artinya kita kondisiakan bila di rumah misalnya ada peralatan-peralatan nang kita siapan, sejadah ada, tasbih ada, minyak harum ada, lebih baik, lebih sempurna. Tapi kadang bila nang persiapan ini kadada, dalam keadaan di tangah jalan, maka kita pun jangan sampai kandur beribadah lawan Tuhan, tatap jua sembahyang. Kalau ai kadada sajadah, ujar kadada sajadah, awal sumbahyang ai dahulu. Ada orang Tarim tadi, sujudnya menghadap kiblat, sujud. Hibak nih di dahi nih pasir, tuntung salam. Bibinian-bibinian pun kebiasaan di sana bila jam 9 itu bibinian mengembala kambing. Mengembala kambing, batanam gandum, batanam bawang, bibinian-bibinian di pahumaan. Itu kebiasaan bibinian tuh pakai abaya hirang, becadar, di kepalanya tuh kayak tupi purun panjang. Itu bila jam 9, jam 10, inya ada di bawah-bawah pohon kurma, di bawah-bawah pohon apa, maandak yang namanya tikar atau kain, dan dia pun sujud kepada Allah untuk melaksanakan salat duha. Dua rakaat di pahumaan, nah, ada di pahumaan. Amun kita nih bahanu bila di pahumaan, dasar kada sumbahyang. Padahal banyu ada di pahumaan, handak baudu, handak taat lawan Tuhan di mana pun kita tempat, di mana pun kita posisi, yang penting bersih, kadada najis. Di situ silakan taat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada harus kita ibaratnya duduk di atas sejadah. Kadang bila kita harus mesti ke atas sejadah, khawatirnya kalau kita nih posisi di luar daripada rumah, balajur, aku jar asa kada terbiasa sumbahyang. Anu di luar rumah, balajur ke sumbahyang. Ada jua ulun baisi patuh, patuhan. Inya ni kada mangarti jua sebenarnya. Ulun ni janya sehari-hari tu bagawi jadi tukang. Ulun tu kadang jarnya sembahyang juhur tu jam 5 asar, jam 5 asar. Kenapa jam 5? Karena ujarnya ulun itu jadi bajuhur jam 5, sebab dari pagi mulai jam 8 turun sudah batukangan nih. Jam 4 tu bulik. Jadi datang jam 4 tu mandi, sumbahyang asar, juhur tu jam 5. Kenapa jam 5? Karena ulun juhur itu ujarnya baju tu asa rigat. Bakas batukang nih. Jadi pertanyaan ulun, pian ini masih suci kada anunya, bajunya, salawarnya? Suci banar, bersih banar, ibaratnya tuh suci kadada najis. Baudu pang kawa lah, kawa. Cuman aku nih ujarnya patuh nang saraba harum, saraba barasih. Jadi asa kada nyaman sumbahyang. Kiapa nang bagus guru, jam 5 kah bajuhur, jam 1 kah? Jam 1 bajuhur. Kada baisi sajadah, rigat tempatnya. Apakah malaikat harus mewajibkan kita bersajadah? Kada. Artinya yang penting melaksanakan salat itu di waktunya, kada jadi masalah kalau tempatnya itu kada sebersih di rumah. Baju kada sebersih di rumah, salawar kada sebersih di rumah. Yang penting catatannya, tempatnya, pakaiannya, badan kita ni kadada najisnya. Bila ada najis, hanyar kita bahati-hati. Itu namanya termasuk daripada kebiasaan nang harus kita laksanakan dalam keadaan posisi kita dalam keadaan memang untuk alat-alat kebersihan tu kadada. Jadi di patukangan lah ulun ja sembahyang, bayang. Ada haja kalu tarpal, ada. Sajadah pang, kadada pang. Ada lapian baisi koran, ada. Kartas pang, ada. Baudu pang, ada. Jadi baju nang rabit-rabit ni lah ulun sumbahyang, tetap sumbahyang. Nah, karena apa? Karena Allah tidak memandang pakaian kita ketika salat dalam keadaan memang tidak memungkinkan. Laksanakan ibadah lawan Allah. Pilih nang terbaik di antara sekian banyak ibadah lawan Tuhan. Kemudian ujar sidin terakhir, wa tata'ammal tahni'ata asbabiha litashtagila biha. Dan amun kawa ujar sidin, kita sambil memikirakan persiapan sebab-sebabnya, litashtagila biha, supaya kita bisa melaksanakan ibadah lawan Tuhan. Kalau misalnya kawa kita mempersiapakan banyu, kita persiapakan gasan baudu, pakaian yang bersih kita siapakan, amun kawa. Tapi kadang setiap manusia ini beda-beda keadaannya. Bila juhur kada kawa inya misalnya posisinya sebagai tukang. Ada jua posisi orang ni mencari iwak ada di tangah pahumaan. Rahat, ibaratnya aku jar biasaan banyak aku ni mencari iwak. Juhur jam 11, jam setengah 12 turun mencari anu manu iwak sampai asar. Bolehlah sembahyang di tengah pahumaan, boleh, tapi dengan tiga catatan. Tempatnya bersih, kadada najis. Nomor dua, pakaian kita kadada najis. Nomor tiga adalah tubuh kita ni kada benajis. Artinya bakamih, babasuh. Silahkan baudu, banyak haja banyu, laksanakan salat, beribadah lawan Tuhan. Barangkali ketika kita salat menepatkan waktu yang telah diwajibkan oleh Allah, barangkali itu bisa mendatangkan kebaikan dan ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala a'lam. Mudah-mudahan kita mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Segala hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan sehat, afiat, panjang umur, selamat dunia, selamat di negeri akhirat, dan mudah-mudahan kita semua dimatikan oleh Allah dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna warzuqna fahman istiqamah ala kulli syai'in qadir. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Walhamdulillahi rabbil alamin. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad. Allahumma salli 'ala